przypomina rytm serca towarzyszący naszym sprawom świątecznym i codziennym. Człowiek finiszujący, który podejmował wiele prób, wie, że życie jest zawsze za krótkie. Mógłbym i ja za Horacem zapytać, czemuż w tym krótkim żywocie cel tak daleki gonimy? Może uczciwie jest milczeć wobec majestatu wszechświata, niż budować utopijne palace i pielęgnować ogrody złudzeń? Lecącym nad doliną Jozafata każda próba zapisu egzystencji minionej, czynów spełnionych i marzeń wydaje się być spóźniona. W państwie środka kwiat wewnętrzny krył zapach tajemny w dźwięk przemieniony. W godzinie pierwszej chwila wybuchu, prabytu pełna, ciszą się stała. W zburzonym domu żebrak zamieszkał, nasze radości i troski warcząc pożera lekkości. Ptaki, co leciały nad stosem ofiarnym, dymy gęste w skrzydła przemieniały. Różewiczowi, który umarł niedawno, pierwsze, był wielkim poetą, odszedł niewysoki, proch jego ma spocząć z widokiem na góry, tak prosił. Dwa, mój wierny pies pozostał w ciemnościach borsuczej nory, piasek wypełnia puste oczodoły. Trzy. Chciałbym widzieć w płomieniach stosu szrony na trawach i krople rosy. Wspomnieniem żyjesz. Powiedziałem, żyję tym, co moje. Powidoki. Andrzej Wajda, który niedawno odszedł, w związku z tym pozwalam sobie złożyć mu ukłon. Był moim kolegą. W roku 1947 zakładaliśmy w Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie koło samokształceniowe. Naszym rzecznikiem prasowym był Andrzej Wróblewski. Do koła należeli też Janek Tarasin, Walerian Borowczyk, paru innych. Wszyscy odeszli. Ja zostałem jeden. A wtedy przywiozłem do Akademii Krakowskiej teorię widzenia Strzemińskiego, co na tamtym gruncie w szkole konserwatywnej opartej o koloryzm było rewolucją. Ci młodzi ludzie garnęli się do mnie. I proszę Państwa, ostatni. Ostatni film Andrzeja Wajdy, Powidoki, poświęcił on sztuce Strzemińskiego. Dla mnie jest to klamra ogromnie symboliczna. To jest coś takiego, to są Józef Konrad powiadał, że ostatnie słowa człowieka są ogromnie, ogromnie ważne. Taki Orson Welles zrobił w swoim czasie film Obywatel Kane. Nie wiem, kto z Państwa go oglądał w dawne czasy, ale milioner, człowiek o niezwykle bogatym życiu, umierając, powiedział słowo różyczka i wspomniał swoje saneczki, na których w dzieciństwie
jeździł. Powidoki. Mistrz, który 70 lat temu otworzył oczy moje na bogactwo świata, pewnego razu kazał je zamknąć, aby pod powieką przebitą promieniem słońca zobaczyć obraz wewnętrzny, ćwierć barwy i pół tony, formy płynne jak lawa z żarzącym się konturem wokół błękitów nieziemskich. Smutną sztukę śpiewam hymny czarne, grymas kwadratu rąb lecący moim sztandarem. Nocą byłem na chrzcie mojej matki. Nienarodzone ciotki Emilia i Maria stały obok w białych koronkach. Na głupkach kwiaty z łąk sudackich i żułowskich. Wodą z chrzcielnicy Piłsudskiego proboszcz podwiewiórski pokropił jej ciało. Jedna z kropel spłynęła po policzku moim, czyniąc mnie sentymentalnym na całe życie. A w krainie kosmicznych przestworzy stał zamek wysoki. Zaparte były jego wrota. Przed nimi stał pielgrzym utrudzony, ogłuchły od wybuchów protuberancji i salw armii anielskich, oślepły od słońc, potem śmiertelnym oblany, tęskniący do mroku katakumb, ciszy wiecznej i chłodu. Dwie kolumny nierozsięgające, narodzin, narodziny i śmierć. Dwie kolumny nierozsięgające, narodziny i śmierć, stanęły poza wolą naszą. To, co mówimy. Nam pozostały glorie i nędze, dźwięki słodkie i brud, dłoń przyjaciela i jad wraży. Zmęczeni i grzeszni chowamy się w cieniu katedr lub w norach zwierzęcych. A Wielkanoc 2015. Na wzgórzu czaszek, pod niebem kolczastym, rzekł on do Lotra. Będziemy razem w domu Ojca. Po wielokroć ukrzyżowan, za miliardy, które były i będą, nie znając ich imion i grzechów, wziął on wszystko na siebie. Na początku było słowo, tak powiedziano, językiem człowieka przemówił Pan. Kując tablice mojżeszowe, ruiny Babel zrodziły mowy ludów rozpierzchłych. Spisano pieśni Salomona, losy Troi i myśli Sokrata. Zakwitły kwiaty Ewangelii, przebrzmiało pytanie Hamleta. Płonęły rewolucji manifesty. Nazwano gwiazdy i atomy, wybrano nam imię. Kleją się słowa, serce warczące, oko kolczaste, ucho płonące, wargi kamienne, zęby kruche, kamienie płynne, wszy pobożne, włosy druciane, paznokcie wyrwane, anioły czarne, szubienice złote, blizny kwitnące, śluby odwrotne, łzy kosmiczne, noce smażone, szkło jadalne, kule błogosławione i dalej bez końca. W materii toniemy. Z rąk naszych przedmioty, ich mnogość nieskończona, domaga się hołdu i zapłaty. Naszą wolność pożerając, ciągniemy wozy dobrobytu drogą biegnącą za horyzont,
trzymając bat w ręku własnym. O ziemskiej cywilizacji co powiemy? Pyta poeta z Nadniewiarzy. Szukaliśmy początku, granic i sensu. Stworzyliśmy bogów mnogich. Wierzyliśmy w jedynego. Ukrzyżowaliśmy syna jego. Krew własną i cudzą składaliśmy na ołtarzach. Zjadaliśmy życia inne i nas zjadano. Hodowaliśmy róże. Płonęliśmy nad Gangesem, stanęliśmy na Księżycu, wyzwoliliśmy energię atomu, pod gilotyną wolaliśmy ochrypli egalité, fraternité, liberté. Kuliśmy żelazo na miecze i kajdany, braliśmy pigułki nasenne, aby śnić inne światy. Korona. Gdzie jest teraz korona cierniowa? Wędruje po świecie, duża i mała. Wygodna, podręczna i kieszonkowa. Noszona wstydliwie i wspaniała. Kolekcji prywatnych ozdoba, na światło dnia wrażliwa, pod szkłem pancernym skąpiec ją chowa, z napisem, że prawdziwa. Moja niewielka, skrojona na miarę, starannie czaszkę oplata, wagi przydaje, a ciąży z umiarem, dosyć świeża, jak na melata.